Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Был дәрес ошо китап буйынса һуңғы дәрес тип уйлайым. Шейх Абдуразаҡ ибн Абдул-Мухсин Әл-Бәдр тигән ғалимдың китабын уҡыйбыҙ. Э, китап Ҡад джаа Рамадан тип атала. Рамадан айы килде. Э, шейх бер нисә эштәрҙе, э, файҙалы нәмәләрҙе һанап китте. Рамадан айында ҡылынырға тейеш булған, Рамадан айында иғтибар ителә торған нәмәләргә нәмәләрҙе яҙҙы, күрһәтте. Минәл умурил муһиммәти лләти йәнбәғи әт-тәнәббуһ ләһә әл-инаяту би-китабилләһ. Шулай уҡ тағы бер эш мөһим беҙҙең иғтибарыбыҙға лайыҡ булған был айҙа ул Алла Тәғәләнең китабы. Фәмин хасаиси Рамадан вә мумәйизәтиһи әннәл Ҡуръана унзилә фи. Был Рамадан айының үҙенсәлектәренең береһе, башҡа айҙарҙан айырыр нимә менән айырыла Рамадан бит. Был айҙа Ҡөрьән ингән. Ингән тигән һүҙ ул тимәк э, ниспослан русса бит. Э, Шәһру Рамадана Алла Тәғәлә әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Ҡуръану һудан линнаси ва байинатин минәл һуда вәл фурҡан. Рамадан айы ул шул ки, унда Ҡөрьән инде, кешеләргә тура юл күрһәтеүсе булып һәм тура юлға дәлилдәр, аңлатмалар биреүсе булып һәм фурҡан булып. Фурҡан ул айырыусы, ҡәрҙәштәр. Ягъни хаҡты нахаҡтан, э, дөрөҫте батылдан, аҡты ҡаранан, э, яҡшыны ямандан айырыусы китап ул Ҡөрьән, Фурҡан, фәраҡа тигән ҡылым ғәрәп телендә айырыу тимәк. Фәфи һәҙә шәһри унзиләл Ҡуръан. Был айҙа Ҡөрьән инде. Вә кәнә Җибрил алейһиссәлам йәти нәбийә фи шәһри Рамадан юдарисухул Ҡуръан. Ошо айҙа э, Җибрил фәрештә алейһиссәлам пәйғәмбәребеҙгә саллаллаһу алейһи вәсәлләм килеп, уға Ҡөрьән өйрәтер булды. Э, төрлө сәйбет. Э, уҡыуҙы, тәфсирен, мәғәнәһен һәм башҡаһы. Фәйәриду наби алейхил Ҡуръана вә яҡрауху алейх. Һәм Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи вәсәләм Җабраил, Җибрил фәрештәгә Ҡөрьәнде уҡып, э, уға ишеттереп, э, теге мана шәкерт уҡытыусыға нисек уҡый, шулай уҡ уҡыр булды ти. Фәаләл муслим ән яътания би китабилләһ фи һәҙә шәһрил азим. Э, мосолман кеше Рамаҙан айында Алла Тәғәләнең китабына иғтибар итергә тейеш. Әлләзи һуә шәһрул Ҡуръан. Сөнки был ай Рамаҙан айы, ул Ҡөрьән айы. Вә кәнә баъду сәләф иза дахала шәһру Рамадан тәрака әксәр әгъмалихи. Ҡайһы бер сәләфтәр, ягъни изге сәләфтәр, әүәл мосолмандар Рамаҙан айы кереү менән эштәренең күбен ҡалдыра торғандар. Вә ҡалә иннәмә һуә ҡираатул Ҡуръан вә итъамут таам. Һәм шундый кешеләр, әүәл мосолмандар, изге сәләфтәр әйтер булған. Был Ҡөрьән уҡыу айы һәм кешеләргә ризыҡ ашатыу. Ҡөрьән уҡыу, ризыҡ ашатыу. Э, ураҙа тотоусыларға ризыҡ ашатыу шундай сауаплы эш бит инде бит. Кеше бының өсөн сауап ала тиелгән. Э, хәдистәрҙә аңлатылған шундай уҡ сауап ала. Шуға сәхәбәләр бик ныҡ тырышҡан ниндәйҙер ураҙа тотоусыны ашатырға. Вә юҡбилуна алал Ҡуръани иҡбалан азиман. Һәм Ҡөрьәнгә табан ынтылғандар тулыһынса фәминһум мән яхтимул Ҡуръан куллә яум. Кемдер ти Ҡөрьәнде көн һайын уҡып сығыр булған. Вә минһум мән яхтиму куллә сәләсәти әйям. Кемдер өс көндә уҡып сығыр булған. Вә минһум мән яхтиму куллә усбу. Кемдер бер аҙнала, вә минһум мән яхтиму куллә ашарати әйям. Ә кемдер 10 көнгә бер уҡып сығыр булған. Был ҡәрҙәштәр хәленә ҡарап инде, сөнки төрлө кеше төрлө тиҙлек менән уҡый бит инде, сәхәбәләр араһында ла төрлө төрлөһө булған. Вә минән наси мәй يدخل عليه الشهر ويخرج وما فتح المصحف إلا مرة أو مرتين أو ثلاثة. Шундай кешеләр була ти. Рамаҙан айы килеп етһә лә, улар Ҡөрьәнде бер ҙә асып ҡарамай. Бәлки ти бер тапҡыр, ике йә өс тапҡыр ти. Бына э, беҙҙең яҡта әлбиттә бәлки һаман уҡырға өйрәнмәгән кешеләр ҙә бар, бар күп, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Нисәмә йыл намаҙ ҡылһалар ҙа. Ләкиннәһу муҡбилун аля умурин ухра янзуру иләйһә вә юшаһидуһа ҡад истәүләт аля ҡәлбиһи. Ләкин Ҡөрьәнде асмаһалар ҙа ти, шундай кешеләр барыбер ниндәйҙер икенсе эштәр менән булалар бит инде, бит. Шулар тураһында уйлайҙар, күҙҙәренең алдында һәр ваҡыт шул эштәре тулыһынса йөрәктәрен ҡаплап алған. Тей, ҡыҙғанысҡа ҡаршы шундайҙар була. Ҡыҫҡаһы, был айҙа, Рамаҙан айында, Ҡөрьән айында Ҡөрьәнгә иғтибар итер кәрәк, ваҡытыбыҙҙы бүлергә, күберәк уҡырға. Бына икенсе ваҡытта Ҡөрьәнде ни күпме уҡыйһығыҙ бит. Яҡшы, күп уҡыйһығыҙ икән, яҡшы, ләкин Рамаҙан айында тағы ла күберәк уҡырға тейешбеҙ. Һәҙиһи кәлимәтун әсәлуллаһ ән йәнфәни вә иякум биһа вә ән яктубаһа фи мәвәзини хәсәнәтина җәмиан. Бына ошо һүҙҙәр ти, Алла Тәғәләнән теләйем, һеҙгә лә, миңә лә уларҙан файҙа булһын, беҙҙең мизаныбыҙға хәсәнәт, изге эштәр булып яҙылһын, вә ән йәжғәләһә хуҗҗәтән ләнә, лә хуҗҗәтән аләйнә. Ҡиәмәт көнөндә беҙҙең өсөн булһын был һүҙҙәр, беҙгә ҡаршы булмаһын, вә ән юбәллиғәнә вә иякум һәҙә шәһрәл азим. Һеҙҙе, беҙҙе ошо изге айға тиклем йәшәтеп еткерһен, вә ән юинана вә иякум аля сиям вәл ҡиям, вә ән йәжғәлә әғмәләнә фихи. Беҙгә ошо айҙа ураҙа, намаҙ ҡылыуға ярҙам итһен ти, вә фи кулли әүҡатин ләһу халисан ли вә ли суннати набиһи муаффиҡатан. Бөтә эштәребеҙҙе теге ихлас эштәр итһен һәм пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә ойған, тура килгән эштәр булһын ти. Вә ан юслиха лана ва лакум динана аллази хуа исмату амрина. Беҙҙең эшебеҙҙең төп өлөшө булған динебеҙҙе төҙәйтһен ти, төҙәтһен Аллаһ Тәғәлә. Вә ан юслиха лана дуньяна аллати фиһа маашуна. Һәм беҙ йәшәгән донъябыҙҙы төҙәтһен. Вә ан юслиха лана ахиратана аллати фиһа маадуна. Һәм беҙҙең ахиратыбыҙҙы төҙәтһен, сөнки беҙ шунда ҡайтасаҡбыҙ. Вә ан тәж вә ан йәжғәләл хаята зиядатан лана фи кулли хайр. Ошо тормошта беҙ тик изгелектәр арттырырға насип итһен беҙгә. Вәл мәүту рахатан лана мин кулли шар. Үлем беҙгә бөтә теге ҡыйынлыҡтарҙан ҡотолоу булһын. Иннаһу табарака ва тааля хайру мәсул ва хайру мәржу. Беҙ теләктәребеҙҙе тик Аллаһ Тәғәләнән һорайбыҙ һәм тик унан өмөт итәбеҙ, һәм ул беҙҙең теләктәребеҙ, һорағандарыбыҙ өсөн иң яҡшы биреүсе, бүләк итеүсе Аллаһ. Валлаһу тәғәлә әғләм. Аллаһ Тәғәлә яҡшыраҡ белә. Пәйғәмбәребеҙгә саллаллаһу алейһи ва сәлләм, сәхәбәләренә салауаттарыбыҙ булһын. Бына шулай, ҡәрҙәштәр, был китапты уҡып бөттөк. Шуны ғына әйтеп китәйем. Эйе, бәлки был китапта ниндәйҙер теге һөйләмдәр ҡыйын аңлашылалыр, ҡаты бәрелгән һымаҡ күренәләр бит беҙгә. Ҡайһы урындары бәлки теге бер нисә тапҡыр ҡабатлана, һәм башҡаһы. Бәлки кемдер әйтер, әй, нимә, бына ғәрәпсәһен уҡымаһаң да былай ғына тәржемә итһәң яҡшы булыр ине тип, кемдер бәлки әйтер. Ләкин беҙ ни өсөн ғәрәпсә уҡыйбыҙ, ҡәрҙәштәр? Һеҙҙең арағыҙҙа ғәрәпсә өйрәнергә тырышҡандар ҙа бар бит инде бит. Ошолай, әгәр ғәрәпсәнән башҡортсаға тәржемә итеп алһаҡ, кемгәлер бәлки файҙаһы булыр. Сөнки ғәрәпсәнән урыҫсаға тәржемә иткән видеолар, төрлө роликтар, китаптар бихисап, бик күп. Ә башҡортса, теге, ғәрәпсәнән башҡортса тәржемә ителгән видеолар, тауыш хаттар, китаптар әҙерәк. Нисек кенә булһа ла файҙаһы булыр тип ышанабыҙ. Рамаҙан айында ҡылған бөтә эштәрегеҙҙе Аллаһ Тәғәлә ҡабул итеп алһын. Доға ҡылғанығыҙҙа бер-беребеҙгә доға ҡылырға онотмайыҡ. Нисек мана ошолай йыйылышып Аллаһ Тәғәләне иҫкә алып ултырҙыҡ, бергә белемдәр алып, ислам динен иҫләп бит Аллаһ Тәғәләгә шөкөрҙәр әйтеп, шулай уҡ беҙгә йәннәттә лә бергә йыйылырға насип итһен. Амин. Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһ.